Suku Dayak Bahau dan Modang di Kalimantan Timur punya ritual hudok tarian topeng sakral yang hanya boleh muncul saat hujan turun. Topeng dibuat dari kulit kayu meranti dihias bulu burung enggang dan manik-manik masing-masing mewakili roh hutan monyet beruang buaya bahkan roh penyakit. Saat gerhana ritual tetap ditunda kalau langit cerah penari menari melingkar sambil mengadu. Topeng suaranya dipercaya memanggil hujan untuk padi dan mengusir roh jahat. Setelah ritual selesai topeng dibakar atau dibuang ke sungai sekali pakai tak boleh disimpan. Sekarang tradisi ini makin langka karena generasi muda lebih tertarik budaya kota. Fakta ini menunjukkan bahwa tarian hudok Dayak Kalimantan topeng hutan dari kulit kayu yang diikat rotan dan hanya muncul saat like. Kalau menurutmu fakta ini menarik, atau ketik tidak kalau sudah pernah dengar.